បងរ៉ាន់សូជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរលោកគ្រូប្អូនរាប់អានខ្ញុំម្នាក់នៅកូរ៉េគាត់មានបញ្ហាគ្រួសារដោយមិនអាចប្រាប់ខ្ញុំបានធ្វើឲ្យគាត់គិតច្រើនកើតស្ត្រេសខ្លាំងគាត់ប្រុសដូច្នេះមិនសូវចេះរៀបរាប់ទេលោកគ្រូជួយផ្ដល់ជាឱវាទទាក់ទងផ្លូវចិត្តផង ខ្ញុំមិនតាន់បានណែនាំឲ្យគាត់រៀនអភិធម្មទេព្រោះមើលទៅគាត់កំពុងស្ត្រេសខ្លាំងពេករហូតចង់បោះបង់ខ្លួនឯងបាទនៅពេលដែលបញ្ហាវាកើតអញ្ចឹងហើយវាពិតជាលំបាកព្រោះ nhiều kia bật thôi nó mình bay khai nó dừng ở bên bàn nhà ấy phong trình sẽ đáp mình trong vô là phong chặt đại dương nó ngọc nghiêm chặt nó sọc sờ bay à bên nhà ba thì ba dương nó nó lõ dương đáp mình từng trong vô là hay tầm rộm tập bay stress nó rất là mình nghe vô là tiệt vì bắt đầu là chặt stress nó cứ ạ của sao là chặt hay để mình mô hạ việc băng nên đang bạn chặt nó bị stress nè ហើយជាធម្មតានឹងចិត្តយើងនឹងវាមិនសូវឆ្លាតស្រាប់ហើយបញ្ញាយើងនឹងវាមិនសូវឆ្លាតស្រាប់ហើយអីរួមសំនឹងមានបញ្ហាមកទៀតរឹតតែវាពិបាកអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំចេះតែព្យាយាមបញ្យលមេគាវធនឹងដល់អ្នកដែលមិនទាន់មានទុកនឹងមែនតើខ្ញុំចង់និយាយទៅកាន់អ្នកដែលមិនទាន់មានទុកនឹង អត់ច្រើនព្រោះថ្ងៃណាមួយវាមានណាទុកខ្លាំងនឹងតែឥឡូវនេះជាបញ្ហាដែលលើកឡើងសម្រាប់អ្នកដែលមានទុកអញ្ចឹងនិយាយអីជ្រៅពេកក៏ស្ដាប់មិនយល់និយាយពាក្យជាធัวពេកក៏ពិបាកស្ដាប់វាទៅជាធុញវាត្រូវជាតានតឹងជាមួយអ្នកនិយាយទៅទៀតស្ដាប់ទៅលឺតាងាងងាងហ្នឹងក៏មានដែរអញ្ចឹង ជាកន្លឹះបន្តិចបន្តួចអាចឲ្យបានថាបញ្ហាវាមិនមែននៅខាងក្រៅទេទោះបីជារឿងរ៉ាវថានិនេះនោះអីអញ្ចឹងក៏ពិតមែនស្អីដែលយើងគិតទៅដល់ហ្នឹងសើតើរឿងក្រៅទាំងអស់នៅពេលដែលគេជួបព្រះបរមគ្រូឬក៏ព្រះបរមគ្រូព្រះអង្គទៅប្រោសមនុស្ស ព្រះអង្គដែលឲ្យទៅដោះស្រាយបញ្ហាជាមួយនឹងរឿងខាងក្រៅនឹងមុនទេដោះរឿងខាងក្រៅខាងក្នុងមុនរឿងខាងក្នុងនឹងមុនដូចជារឿងរ៉ាវទាំងឡាយធំធំដែលកើតឡើងសម័យពុទ្ធកាលអីអញ្ចឹងមានរឿងនាងបដាចារ្យមានរឿងនាងកេសាគូតមីមានរឿងព្រាហ្មណ៍ដែល ត្រូវខូចស្រូវខូចសន្ទូងអស់ហើយនោះមានច្រើនមានច្រើនប៉ុន្តែថាសំខាន់គឺព្រះអង្គឲ្យមើលឃើញថាការប្រម៉ែប្រមុំផ្ដុំប្រមូលកើតជារឿងហ្នឹងគឺចិត្តនឹងឯងហ្នឹងហើយទើបព្រះអង្គឲ្យយើងតាមដានចិត្តទូនមានតែចិត្តមួយបានគ្រប់រឿងហ្នឹងក៏វាស្រាកស្រានដែរហ្នឹងហើយ យើងមើលតែពេលយើងមានរឿងមិនក៏ដោយមានពេលខ្លះយើងដេកលក់មកហ្នឹងហើយយើងដេកលក់ទោះរឿងប៉ុណ្ណាក៏វាលែងជារឿងដែរមែនទេប៉ុន្តែយើងមិនអាចដេកលហូតទេជីវិតយើងមិនអាចដេកលហូតទេតែនៅក្រៅតែចង់ស្ទាបស្ទូងមើលឲ្យយើងពិសោធន៍មើលថាតើរឿងហ្នឹងវាពិតជានៅខាងក្រៅឬក៏នៅក្នុងចិត្តពេលដែលយើងដេកលក់អត់មានរឿងទេ ហើយដល់ផ្ញើឡើងតាំងរឿងទេតែមើលរឿងនោះវាអត់មកទៀតផងនឹងមានពេលខ្លះវានៅតែវាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែអាចិតហ្នឹងតាំងគិតទៅដល់ក្នុងទៀតឃើញទេគឺនៅតែអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងហើយមានវិធីអីផ្សេងក្រៅពីការចម្រើនផ្លូវចិត្តហ្នឹងឲ្យមានបញ្ញាឃើញដល់សភាពនៃសង្ខារទាំងឡាយហ្នឹងវាមិនទៀង មិនទៀងអារឿងខាងក្រៅហ្នឹងក៏វាអត់ទៀងដែរឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងទៅតែមានរឿងមិនអញ្ចឹងទេ
ca thì dân vì môn mình toàn miền cru xa ấy nó không biết có mấy rừng ấy tê rừng nó có bị ăn miền ấy tê nơi cũng lo nơi lưu ấy chân tự đào lên sợ bài ấy chân tự có kết thật sọc sợ bài vô cửa xa mà thôi kết thật sọc sợ bài ấy chân có nó bị ở tiền này nhé khinh thô mình tiền ấy tao bấm nón kết thà miền khnết tao ở việc sọc ở việc sợ bài à ở về bàn chơi bàn chốc hay đào pel miền miền khnì miền khnì ta cầm nít nó có vườn trâu khnì dây vườn trâu khnì với tôi chỉ riêng xe nha khơi riêng từng ao nước sắt từ riêng sông khai là thôi đây đây bộ put riêng ở dân vô một đại không chỉ vật triêm luôn đầm bay từ tua riêng từng ao nước mập có thể hai đấy bàn dân chụp riêng từng ao nước dân tôi chỉ stress lắm mau bị ấy tham mau bị dân đã kết đại kết thả riêng chẳng về ai cao đó dân dân đại kết đại bộ put ở dân kết ai chừng ráy thành công dân nó ọt ỏi kết ấy mà nó luôn kết trai ưu tiên hoa tháng dây bị ca bay bạn dây bị cha dây bị chở riêng dây bị chia thị dây bị mò rồng nè dây bị ca bị nê hân hao dây ấy nắng tới chỉ kết thà dây chẳng nằm ở chừng này còn tay cứ chỉ mê riêng chất tật xa đập vào rừng phâu chất dân xùm bám nè cả lại nắng được nên thằng dân pra bỏ hai môi hai bên miền là expiry date về chẳng hạn miền là tháng ngày phát cao cầm nọt ra ra chứ bỏ về phát cầm nọt chứ chụp hở những đăng môn á những trim môn chẳng hạn cụ thể những tên tự đọc cô nó sống đấy thì miền tự đọc cô ra ban mình chú ấy tự đọc cô và đồng màu nắng ra ban là máy là tự đề về khu cao cầm nọt ngồi ra ra chứng đọc về những đăng thảo ở nơi viên đạch cầm nọt đấy viên đừng phát cầm nọt đây chứng ra chùm bố là bỏ để dân đăng thảo viên đừng phát cầm nọt đang mình ai prao là hôn bán này chắc dân tính còn là mồm ai dân của rút prao ở ổn cầm ổn việc sao chào chờn bị khinh trình này nhỉ rừng đắng nâng chẳng ai đo dân ọt đắng khả năng bàn là mà chẳng ngang nhiều thứ tự đọc bố nó chẳng ngang nhé tinh tục ở chờn đọc bê phát cầm lắc kìa phát đọc khu đơ lê ôi sẽ đài và đòi mau bị rương ấy thầm mau bị ọt đắng chứ bất dân đôi khá nè rương đăng ngôn cư là ổn cho tì bẩm phật rương quạp rương to rương quạp chất rương mình trâu chất rương sao sao rương đơn tiền nó cứ thạo dương riêng tục ở hồi nâng này trâu kê sọc trâu kê sở lanh trâu sọc trâu tục trâu ban liệp trâu bạc liệp riêng với tầng song kháng vì bố hả nâng vì mà cu khuya về màu anh chẳng đôi ạc quý về miền bộ về miền đỏ chẳng nâng này ông mà chết để cả lòng không lốt sao miền cu cu về chẳng ọt cu tập trên là biến này trên là biến bằng ọt cu này ngày cái không lốt này cứ miền cu bảo về chẳng chẳng em dễ nên dễ tu tơ phong tê mình men sầm đau tê là lơ mà chả sầm đồ tê tha à đây đặc xa phi sập hiệp bằng tiên và bỏ xong kha là thôi nên cứ anh được phơi ở phơi chật đang miên lầm đừng luôn ok để riêng về cao lắng về anh miên ấy chậm lại về anh miên ấy chậm lại chứ nhưng mơ riêng mong á đôi khi này đừng nhẹ ọt đăng bị sạch riêng về mơ riêng bằng ao chật từ tam riêng u tê ho khi mà vậy đầu tiên thà nhưng mơ riêng con cho mơ riêng video riêng con riêng ấy nè để đặt mà nó chưa tận nát tầng off từ tam đan rương nó ngang cao dương tam đan phía tam tu tu ha lên tịnh tịnh tức thì sẻ tịnh tịnh tức thì sẻ cái sọp ở bên này chỉ cam ấy tiệt phong ôi việc chọc thì là chọn đăng anh trên nè ở đăng nó cứ thà tàn để chọn đăng như này ai đừng sọp tu ở cọ rồi có ai ở nát tu là ơn bất sầm rạp nẹ thì đăng rương nâng hào thì thọp mờ hào ấy nó ủ thì hó nẹ tay rồi còn nẹ thọp mờ hào rồi còn tu on nẹ lên luôn cái nó cái đăng sạch sạch rồi nó cướp cả lọc cả lết cả lấy ní về thầu cầm soát cả lấy ní về thầu sọc sờ bay cả lấy ní thầu chụp chôm cả lấy ní thầu tu ní slap đây cái đăng on hành chân á cái mơ mơ thông đã nên tuổi dung chỉ mui nên từ tạo tục chỉ mui rồi cái sấy đấy về thầu mơ mơ lên chứ nẹ để đăng ti bầm rái bầm rô đây chỉ vật này tam bia kia để bà rộng một lưu bà riêng á mình khó tí dân mơ kỳ la tê rư còn nẹ lên kỳ la
nẹ lên cái lá rồi có nẹ mơ cái lá đài mơ tơ về bàn miên priệp cứ nẹ che cả tất cả cái lá thì mơ bà toát đấy chẳng nhưng thì muốn mình che mơ bóng bà toát nó ruột chỗ về chỗ vai pin là nắng đang là na đấy mình score lắm đang là na nẹ ca pi à na nẹ phải giúp đã na khi mơ mình đang mơ ắt sập bài thế đấy anh là mơ đang bàn mơ sập bài chỉ vấn đề đôi khi nè đối với dân cây là group cây là nó về miền chứ nè về miền tranh về miền smile cái gì đó nè đài ở cua clone ai nâng có trâu squal cả thì cả đây vì ai chứ nè đừng tranh chân trâu từ tua là tập hợp đừng bị chân ban về mình ai sầm lạp clone pro để tranh cái của nó người khơi này chứ nè tranh chỉ riêng sản mạnh thầm mà đa prang này là tập tiếp vận tải sản mạnh tập tiếp vận tải mới tranh đang thời mấy bậc prang hỏi ý vấn đề được cái gì prang này sản mạnh tập tiếp miền tây ha đọc sai sản mạnh tiếp tại bậc đọc bán á nó người trắng thời mấy chỉ vấn được thầm mà đa anh chẳng thế này chỉ vấn đi không yên ai để thưa ai bà xa là em cao bị sạch xa ở khơi sự thiệt vậy thua tặng lại nó thầm mà đa đôi khi ở phòng ra chỉ môi năng tăng giờ vừa kỳ năng tha dạng kênh chế sở mộ thì dạ thò mén sạp toàn tăng nê rô tờ thò mòn tệ thò mà chiệt nè cao chỉ thò mà đá thò mà chiệt nó rồi lột tờ vinh chỉ thò mà đá ở xong chìm riêng đời chìm phu phô ôn nẹ miên bài nhà hà năng phòng đá thà vì anh miên ấy à mà tạ thế xong bây giờ rương rao để phô ôn cầm phung tờ cực thao vì của bạn là hồ đó stress nó rất có vẻ tiền này à bạn hãy nó vẻ tiền thế vì mình đâu thành chăng này vì mình đâu thành chăng này nó hay à chất dương cao tốc chung phục bạn nhà nó có vẻ tiền đài vẻ tiền thế vì mình đâu thành chăng này có là mà nó để chết là miên sĩ cái đây tan tăng lâu chợt du tâu stress tâu bạc tức chất tâu nó để xa ấy để xa à mà gian quất mình khơi thà à vay vay mình tiền mình khơi nhờ nó chỉ cứ thà tục nâng tiền chỉ tục năng tiền cao tăng ngày môn lâu mà đo họ ngày đi tiền chẳng hạn này dù hơi nhưng cao tục năng dù hơi rương nó bị cao trầm cho năm hơi rương nó bị cao tăng này cho năm hơi thế này chặt dương lắm chặt dương nó bị tròn tục chẳng thà rương nó bị lâu thành chẳng bị đại tổ nà sao à, nó chặt thế tam phất ở vây vây đúng o hơi bị o hẳn linh đó mà này lực ưu tiêu hoa thả vây vây viêm mến tật đại lực ưu tiêu hoa được phliêng trên tháo phliêng mà màu phliêng pi màu được phliêng mà giúp tổ phliêng thà bị miên ắt miên tật phliêng na phliêng mà dục tôi phliêng được cái phliêng mà mau thế mà tọt bị tọt sọ bàn mà đong ta bị tụt đầy rồi nè anh đã tham ấy về cho tham mau tiết à tham ấy về mau tiết à tham ấy về mau tiết à cha nó bị tụt đầy rồi cái nà ca cho lắm bao nhiêu được xa lư sầm lên tật phliêng tật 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 là hô tam sang cả say rồi cả say dễ dàng cho hô phliêng du hơi thà anh biết phliêng na du để phliêng tại mũi đầm nọ còn nọ phliêng á tại mũi đầm nọ còn nọ để vì anh biết phliêng na du để à phiền thẹn môn nước việt tàu khô tàu đầy ở hai song kha là thô tầng lai ru mua rau tầng lai không chỉ vượt nước việt o tàu hai ta chặt dương tay mình prom tàu lên oi việt o chặt tục việt tàu tiệt thằng nguồn bây giờ tròn tục chẳng cái tâm mà tâm nọ ta đó là dương trẻ tròn việt tục hay lược chẳng ạ lược ông thầy dương tự vô năng được có chàm chàm đầy thùng mùi tự tròn tự su tập liên này nè việt đai mò mà chồi đồ dương bánh tự nó tọt mà tọt thì anh bây giờ mình phải lên ở bên sợ từ thọ thế chứ thọ việc chọc việc tục chân thần tích thông ngôn tu mũi thế riêng không chỉ vật dưỡng đích đôi khen chăng này vì anh bên riêng ngày nào về thông ngôn là hôn đòi dân tru ban là hôn đòi phu là dân sẽ lập luôn về anh miến này cái ca chấp bậc căn thì chất bậc cọp đôi của bà tiên và nó thế để bị chọc ở thông ngôn tư thông ngôn tư thông ngôn tư thà riêng nguyện mình tổn nào sao riêng ở mình tổn nào sao thọ anh miến đây miến đây tiên đây miến đây rương tầng lái việc sọp tam chế bắp thò mà chết nhầm dây rương nó bị chọn bịa thì thà thò mà chết tầng lái nó bị cát lắm về rồi lót tàu vinh ở hà lý nhận miền thò mà chết nam mỗi cát máu hết sol sông bay mà bị là tì để ăn miền này ăn miền này ai chết để về ai sra bán nó cứ trong đây chìm ra hơn là hốt từ đó khơi thà sập hiệu về thôi tầng lái nó bị ở từ chẳng hạn ở từ là hốt chẳng việc miền say lâu ở dương một cao tục là hốt sập luôn về ăn miền này anh đi kia phải điền chẳng cao vì một phút ăn miền nào phải điền chẳng này
nâng ngày dân từ vật qua ngày dân sẽ đập song sâu đó sâu tha anh cha và tự sang tha ra upa tự bây giờ thom mino upa chật ba để được chọn để tê sang vũ upa samo sâu khâu sang kha ra thô tương lai mình tiền men bật miền kia địa cả lần nâng vị nè từ với những kia thom mà đã vị nè từ với à rương nâng của vị nè đấy nè dân dân thà rương rương bằng hà nâng thà vị nè đấy à nâng việc khi mình đâu ấy biết tê biết ở đâu tê nâu ta sẽ nâu ta ca chấp và can bao nhiêu lắm mình prom mơ khơi nhà thay với cái prom màu thì đừng chấp ta chắc lắm như một tia hoa mà dân được dân ngụt tật chẳng hả ngụt tật sao vờ à ngụt tật cà chù mà việc bành màu chì chẳng thức hay việc hô tôi khổ mà còn là tam ca tròn trăm bao nhiêu như tháng ngụt đọc được tí nó tập bành tật màu chẳng tật nó tập bành màu chẳng đọc được tí à, thế à muốn tôi có hỏi ta tôi có hỏi còn tay ca luôn nơi đừng ta chịu bàn nó ngồi đôi dân ngụt tật liền ngồi đôi dân ngu tực chua ngu tực hô ở đôi chị dân ngu tực cà chuông chứ tư dân ở rùa nâu chỉ mỗi năng ả tức thăm mấy đại biểu màu nâng ưu tí hoa mà dàng tiệt đôi dân dân chạp à dân bỏ sĩ kế bỏ bầy đồng dân chạp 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 rồi dân bắt đầu nâng lửa ả xây đại biểu mặt đó đáy nâng bà dân chạp bà đưa gọi đôi chị dân thưa ca và to này ưu tiên hỏi dân lực đầy và to này lực đặt lực đặt lực đặt rộp rồi bởi kì và đồng hồ và to chạp mới đặt to này chạp mới đặt to này tôi biết mà rồi bởi kì cả đói tên này càng nghe để dân trâu thuê nó thuê cho mỗi nàng á cứ bồng kì đang mặt đỏ này chạp về bán chạm lên tỉnh chạm về bán và lên tỉnh cái sạc xa rồi lực đăng chung phu sự phê việt thô đai cùng phuông bà khót nơi trong chỉ vật nâng cứ riêng sạc xa ẩm phí ở vầy ở vầy đai cùng phuông bà khót nơi phê bà chốc bà chụp bọn nâng anh chẳng nè đại dương cao tâu chỉ rương stress đại rương bỏ bạ chất nâng cứ prui tả rương ở đây tay là cáo hay nâng rương ở nè cốt nâng chờ anh tị ai dương rùm luôn bà chốc bọn thế nhé rùm luôn bà chụp bọn nâng nhưng một tia hoa ơi thì trao lên tích tới tha đôi dân thôi ca chỉ mùi mà xin dân lực đạn mà ngay lực đạn phân mến tả đá lên nè đây này rút thà dân rừng câu là bọc môi cả đó ở đây dân chạm mặt đông mình chụp á câu tầm bột môi của bàn câu xong là tháp rung môi của bàn này tay mến lực mặt đông này mặt đông mềm lượng mà đông thông này cứ mà đông tối giang nam bánh vậy vậy để cao mau chùm buồn luôn dưỡng chùm buồn hụt dưỡng với màu tam phần này với màu tam thì chỉ với màu tam chùm mọc với tớ tam đã tam cài tam chật ai bị mềm màu mà đông mà cả chê đi màu rút môi sẽ lên môi xong bây giờ lên dây mà món cơ màu mà đông mà mặt đấy với mềm màu mà đông đọc mặt đấy thế nhé chắc bạn bỏ ông ai cũng bay rút vào thôi nên mà thôi nó đói sắc xa rồi lực đăng thật sấy để cùng bốn phật còn nè ngày chẳng bịa thà song kha là thua tàng lai mình tiếng đi song là thà ôi tài dô chứ ba bạn đang mua mà ăn mình stress đi này ở đâu dùng chọc bua khăn à miếng bê khăn chọc bua khăn à chọc khăn tàu thao phê mình đâu thành chăng thế với ai khăn chiêng đang với ai slap đứa có với ai chiêng mà mình ông thao đâu mình chăng tao mong với ớt đi này chẳng ca để khơi nơi sự phiêu vật thôi thằng lại mình tiêng mũi nó cứ là o mình tiền này anh là tha thôi chẳng chẳng dừng về mình sau ban đáp sau ban cận sau ban bị chà na phê sợ bài nó vậy ôi bị chà na thôi thử thấy chẳng nè bà phê cả tục chẳng ấy mà đáp thôi anh cả tục chẳng ngó không ắt bàn tiền đại chẳng bàn thay dừng để mình toàn cả tục lăng mình toàn miền tây nhà tra ơn ai thật xa ban ai bị chà nà bán bị chà nà tới nè ở lâu đi chụp chung bọn này chụp chung tìm phốt bay ở lâu đi sau gặp hiệp lõ để tìm phốt nữa à mình lõ mau đằng luôn tê mấy trăm khơi sầm nu luôn mau tích khay lầm mồm vì đường à lâu tiền đặt khơi mà hà đi mọt bồn ta cua thôi chặt chẳng mạch ấy nó cứ sạt tả rương ấy nàng ấy chung ấy thì từ lâu ba đại siêu sai nhưng khởi ngay copy mình toàn mạnh mình ấy tôi từ đường chăng chăng bên nào đa của thằng này con tay quê ai bắt đầu ngày nay mui đại dương đại kết đấy con tay bật sân chỉ dương ban kết ban chỉ cha là na tam tiệp ra bảo mà kêu tha đôi chia thị tam môn hẹp chia thân anh ở tây tao mà anh nâng được miền rộng nâng được miền rộng thằng mặt đa
vâng chữ thay nâng thay cõi của chữ đai được chữ này bên toàn chữ nâng càng nghe này phù thơ thơ hơi ấy chẳng đó là bỏ bê chữ với chữ ơi chẳng chẳng chỉ đám sắp tới chỉ riêng tiêm luôn tục môn là với chữ chia ba tam nâng cấp chia ba chia tam tần áo đó được dương miên là bỏ chứ miên tu được sắp cả đôi miên len cả đôi ra với thay đó mà vừa khôi thơ đó vừa thơ một cáo như là đô được ngay thì vượt dương chẳng cùng là chữ chữ hình chữ miên là sắp còn nâng ấy miên đấy là phi còn nâng